Salam alaikum encore, c'est toujours moi. Ou بغيت نقول لكم d'abord, avant de commencer, هادو les blogueurs et les supporters تاع Rachid Nakaz. Normalement, je suis un opposant farouche de Rachid Nakaz. C'est pas ma tasse de thé. C'est pas le révolutionnaire que je vois en algérien. C'est pas un bonhomme qui tient à l'Algérie. C'est un bonhomme qui veut une place de choix. D'ailleurs, depuis le premier jour, il veut sa place de choix. Il a attaqué Chekib Khalil au début. Il l'attaque plus. Il n'attaque plus Chekib Khalil. قال لهم انايا غير شكيب خليل اللي ما يدخلش الجوفرنمون. D'accord, راني معاك. Pour revenir justement les supporters de Rachid Nakaz, ce sont des gens, si ce sont des gens de bonne famille et ceux dont j'en suis sûr et certain, normalement ما يعايروش ما ينسلتوش بنادم. انا vous m'insultez mes parents, vous insultez ma famille alors que vous me connaissez même pas. C'est pas comme ça. Je suis un opposant. Là, راك تعرف فيا. Réponds-moi. J'ai posé des questions strictes, simples et logiques. أنا Rachid Nakaz qui me donne son programme. Depuis اللي راني نشوف هذا Rachid Nakaz يهدر, il n'y a pas quelque chose de positif. راه يهدر على الغاز تاع أضرار اللي بعناه سوا ديزون l'Algérie بعته jusqu'en 2044 ou la 43 la France, ويهدر على سي سلال ou سي بويحيى. C'est tout ce que j'ai entendu. Pourtant, je suis tous les jours les événements. Pour moi, tu es un feuilleton. C'est une quête. Tu es un feuilleton, je n'ai rien à foutre de ma journée. Je suis bien, je suis retraité chez moi. J'ai trouvé un guignol qui m'entend. Je suis en train de m'amuser. Bon, je dois le payer cher parce que, bien sûr, j'ai beaucoup d'insultes. Ça m'allige. Tu n'es pas un gars qui peut nous représenter. Tu ne me représentes pas, Anna. Tu es un jeune petit playboy, un Harry Potter, un Don Quichotte. Tu es en train d'attaquer des moulins avant. وراك غير جديد تدخل روحك في لامويز dans la merde, c'est-à-dire خطرة تعاير بوتفليقة. بوكو الا راك تعاير بوتفليقة البريزيدون تاعنا تاع لا ريبوبليك اللي مالات هذاك مجاهد. هذاك تلحقه انت. هذاك مجاهد صاحبي. هذاك خرجنا من الازمه تاع 90 لي ديزاني لي ديزاني تاع النوار هذوك. انت وين كنت؟ اهلك وين كان؟ وين كنت؟ وسلال والاخرى وبنت سلال. اش دخلك انت في بنت سلال؟ انت شوف انت ايش عندك. انت هاد الدراهم راك تقيسهم من درواتي ا غوش. من راك تجيبهم؟ ثاني ما راهمش باين يهضروا معاك. ولا روح ليريغوي البارادي فيسكال تاعك فيه ليريغوي كون يبغوا يحوسوا عليك مليح. روحوا البناما بيبرز كون يبغوا يحوسوا عليك. شوازي لو روا. هذوك لي زابارتمون فيتوست اللي تكريم تاع مارشون دو سوميل نورمالمون تدخل الحبس. راك تقتل في الناس. Tu as le verbe facile, هذه نتعرف بك. Je te le concède. Tu as le verbe très facile. Tu as un français impeccable. Mais c'est tout ce que tu as. ما عندك لا رجل لا والو. خطرة تشونج دو فيست. يدير هكا تبدل لا فيست. C'est quoi ça? Je ne peux pas avoir confiance en un président qui maintenant il change de veste. Au moins شوف, au moins هادو راك تعاير فيهم. كيما سلال وكيما. Ils te répondent pas, tu vois. Parce que c'est des diplomates. C'est des diplomates. Ils ne te répondent pas. انت tu es un voyou. راك تعاير هالكو ديتا انستيتيوسيونيل. هالكو منا ها ما خلونيش ندخل لامباساد. ها منا ضل تبكي. انت tu cherches ton
Tu es en train de chercher ton intérêt personnel. وأخوك في فرنسا il est en train de chercher son intérêt personnel. وأختك c'est pareil. وهاد لي زوبوزون انا شوي ان اوبوزون فاروش يعني نقول لك بلي شوي فاروش ما كانش زعما زعما هادو راهم يعايروا فينا حنايا لي زوبوزون اللي راهم يعايروا فينا هادو التسويفور ربيهم ربيهم قولوا ما يعايروش خاطر مين يعايروا كونت يزانسولت بالك انا ابري نبغي نفوتي عليك بصح كي يعايروني ما نفوتيش عليك سي با سا لي ديبا سي با سا ما خلوش ندخل لامباساد ما خليوش باسكو يا كيك شوز يا كيك شوز يا با دو فumée sans feu tu n'es pas solvable tu n'es pas solvable tu marches avec ton argent هذا ما كان هي l'argent تاعك هي اللي راهي دير معاك et maintenant tu veux te placer وين باغي نولي بريزيدون تاع لا ريبوبليك الجيريان ديموكراتيك tu ne le seras jamais c'est un rêve c'est un qui va devenir cauchemar d'ailleurs pour toi parce que tu vas tomber de haut tu vas tomber de haut l'Algérie c'est fait pour les révolutionnaires الجيران راهم مدورين بها لي لو راهم مدورين بينا لي لو سون جالو دو نو تروح للمغرب المروك دير ان سبيتش في المروك تبقاو يعايروا فيك ويعايروا في المروك حنا المروك حنا محمد سيسي محمد سانك قالنا عطانا لي زارم وقالنا نوضو les Algériens ils ont attendu que les Marocains ils viennent pour leur dire ها نوضو نوضو ديروا نوضوا لا ريفوليسيون نوضوا il faut se révolter نوضوا حكوا لي زار حنا عاونا المروك حنا المروك بغا يدخل علينا في الانديبوندون وهردناه on les a envoyés chier dehors انت قاعد يدير لي فين سبيش لما اعتنض لك واحد ولا يقول لك عجبتني منه من بعد ولا يطيح بالالجيري وانت قلت له واو انا قلبي راه مدود عليك مدود عليك سيت اون كومبان ماشي اون كومبان راك دير فيها راك دير في لا بروباغوند راك تنوت الشعب راك باغي تضرب هذا مع هذا راك تضرب مع لي زيميغري مع لي زالجيريان اللي سير بلاص راك تضرب مع ولايه مع ولايه tu as exactement السياسة تاع اليهود السياسة تاع برنار اونري ليفي هذه عندك السياسة تاع الماك معك السياسة تاع مهني اللي ضل في إسرائيل اللي يدور يروح يكملهم هذه لاسنو ترونكيل ولاس لو بريزيدون دا ريبوبليك ترونكيل راهم ساكتين لك ما راهمش باغيين يديروا والو راهم ساكتين لك راهم غير ساكتين لك هذه معايير هادو لي زانسولت وهادو لي 40 دولار وهادو c'est un langage diplomatique ça pour un futur président de la République un futur président de la République يهضر هاد الهضره il doit être sage il doit يكون عنده في الراس انت ما عندك والو في الراس سامحني نقولها لك ما عندك والو في الراس انت لو كان اون 2007 لو كان ديت لا بريزيدونس تاع لا ريبوبليك ان فرنسا هي غير هنايا جو بوز لا كيستيون tu renégocier le gaz تاع هضره اللي تهضر عليه ريبوبليك فرونسيز بريزيدون عندك لو بوطون نوكليير بصبعك tu renégocier ولا من ناسيوناليتي من هو جو رينيغوسي c'est to renégocier François Fillon il est candidat et encore بالك ما يفوتش avec les affaires qu'il a tu lui as demandé tu lui as proposé de payer 1 million d'euros pour lui de rembourser 1 million d'euros باش يرينيغوسي le gaz qui te dit qu'il va être président qui te dit qu'il va être élu واش من السياسة à quoi tu joues à quoi tu joues mais tu es malade أنا je pense que tu es un malade tu es malade il faut te faire soigner 85% de démocratie la démocratie c'est pas une science exacte
C'est pas des maths. La France, qui marie, elle n'est pas encore démocratique. 85%. 5. J'étais 5, mais il faut que 80. Qu'est-ce que tu veux nous faire croire? Croire à quoi tu veux nous? Où tu veux nous emmener les jeunes? وقاع راهم وراك يصاب با سي جان لا ما يعرفوش بلي راك دينا في كارثه ما يعرفوش بلي كنت تديها نتايا enfin dans l'éventualité où تديها نتا l'Algérie تروح parce que tu l'auras vendu à Israël, tu l'auras vendu au Maroc, tu l'auras vendu au monde occidental. Ton programme, on ne le connaît même pas. Ton programme, c'est celui-là. Tu as tu as une rancune personnelle entre toi, celle d'elle, oui. Voilà ta rancune. Jamel, mais elle de 20 ans. Il a clip 20 ans. Elle a 20 ans. Pourquoi pas jusqu'à la mort? Tu m'as quitté 20 ans, ça y est. تفشل. أنا نهضر معك، أنا عندي ولدي قدك الله يرحمه إلى طناج، كون جيت ولدي أنا نجيبك. En tout cas, tu ne me représenteras jamais. Jamais, jamais, jamais. Jamais. Tu es un faux. Tu es un être malfaisant tel. ولي فان تاعك ربيهم إلا هما رجال يديروا دي فيديو كيما أنا ويهضروا.